Шымалі Кореяке баллистик ракетаны учырты йоны ғап агентлігі хабер әткеніне көре, ракеталары мемлекетнің шымаліндекі ғаду ярмадасындан учырылды. Ракеталары 250 километр учып Япониядың ызыне тушкенлер. Пхеньянда бұл вақы да таздықланылмады. 2018 сенесі КНДР әкеметі өзек дәневерлерінің ве қаталары ракеталар ішлеп чықарылуының тоқтатылуыны илан еткеніне бақмадан сонки әке авта ішінде бұенді әкенже ракеталар ұчырылуы. Кешкен сене юның 12-сінде есе Сингапурдаки АБД КНДР саммиті вақтында президент Дональд Трамп ве Ким Чен Ын Шымали Кореяның там өзек селесыландыруы аққында весе қаны имзалаған әділер.